Sprite täna korvpalli Eesti meistrivõistluste kolmas etapp on täna siin Otepääl. Kohal üle 200 korvpalluri. Vaatame mänge. Tänava korvpalli Eesti meistrivõistluste kolmas etapp on läbi ja väga võimalik, et on täna selgunud siin ka selle aasta Eesti meister. Converse aasta autotiim ja Maarja Polusk, kes on MVP Otepää etapil. Vaatame, kas ta lendab ka NBA mängule Londonisse. Viskamine toimub 8. august Tallinnas. Seal näeme.